ס'האלט מיר דף מ' עמוד ב', די משנה, א נייע פרק. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי ר' יוסף ר' חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לך sponsor, ר' יורי עקסטין, לעילוי נשמת זיין זיידע ר' נפתלי בנימין בן ר' משה עליו השלום. און היינט האט אויך ר' שיע היים גע sponsor ט לעילוי נשמת די ארי הקדוש, די פאלגער זענען גראדע אייניקלעך פון ארי הקדוש. ר' יצחק בן ר' שלמה עליו השלום, אייבערשטער זאל זכותו הגדול יגן עלינו ועל כל ישראל. so מ'טאר נישט הנאה האבן נישט פון א זאך וואס מען האט געדינט, ס'איז געווארן דורך א עבודה זרה, דורך א גוי צו עבודה זרה, אדער any זאך וואס מען האט געדינט. מען לערנט עס ארויס פון צוויי פסוקים, דער רמב ם שרייבט מען וועט זיין חייב צוויי sets פון לאווין, לא תביא תועבה אל ביתך, און number two ולא ידבק בידך מאומה מן החרם, צוויי לאווין וואס מען קען עובר זיין. now, די משנה גייט רעדן ביי צלמים וואס מען האט געמאכט פאר שיינקייט, ווען איז עס אסור? וועגן עבודה זרה. אבער לאמיר מאכן די פאקט קלאר. ווען מען זעט די ווארט צלמים אין אמעריקע היינט ווען אונז רעדן מיר צלמים מיינט מען א cross, א צלם. ווען די משנה רעדט וועגן א צלם רעדט מען וועגן א statue, די basic definition, a statue. זאגט די משנה, כל הצלמים אסורין, אלע צלמים זענען אסור בהנאה, סיי טאמער ס'איז די form פון א מענטש or א partial form פון א מענטש. ר' מאיר גייט אסר'ן אפילו מ'האט עס קיינמאל נישט געדינט. לאמיר זאגן מ'האט געמאכט pictures פון קעניגן ווען מ'קומט אריין אין שטאט, לויט ר' מאיר איז עס אסור. so די כל הצלמים, דער כל קומט מרבה זיין, אפילו די וואס מ'ווייסט נישט אויב מ'האט עס געמאכט לשם עבודה זרה, אדער קען זיין מ'האט עס געמאכט פאר שיינקייט, און אויב ס'איז פאר שיינקייט וואלט עס נישט געווען אסור. so מ'קומט אריין אין אלע פלעצער וואו ס'איז געווען dictators, לאמיר טראכטן וועגן North Korea, אין North Korea ווי מען גייט איז דא statues פון די זיידע, פון די טאטע, פון די פירער פון היינט, מען גייט אין איראק סאדאם האט געהאט statues all over, אין סיריע פון די אלטע קעניג, I'm sorry? פון קעניגען, פון leaders, פון סטאלין, פון די אלע, פון די אלע חברה, so דאס איז די שאלה. וועט זעהן באלד אין די גמרא פארשידענע, ס'איז נאך מער א שאלה פון עבודה זרה ווען זיי האלטן עפעס אין די הענט, so למשל א שטעקן צו אנדערע זאכן, so אין North Korea די official statues איז אלע ווי זיי האלטן שטעקנס, ווי די מנהיגים האלטן שטעקנס, און די מנהג איז מען פארלאנגט מען גייט מיט א tour guide מען קען נישט דארטן גיין אליינס, מען דארף זיך בוקן מען געבט די כבוד צו די פירער צו די טאטע און די זיידע פון דעם היינטיגן. אבער רבי סטעפאנסקי האט געזאגט אז איינער געקומען צום סאטמאר רב פרעגן א שאלה, צלמים זענען א פראבלעם, ווען מען שרייט שבת און מען הייבט אויף די הענט האבן זיי א פראבלעם וועגן א צלם, היות מען שרייט מוחה צו זיין איר posture, אויב אזוי if that's a problem, האט ער געזאגט פאר יעדע איינער איז עס א פראבלעם אבער פאר דיר נישט, וואס איז דיין קאפ שטייט דאך נישט גלייך, ממילא פאר דיר, דו האסט נישט קיין פראבלעם מיט קיין צלם, you're fine the way you are. אבער אונז האבן שוין גערעדט וועגן צלמים, ווען מען מאכט עס פאר jewelry צו עס איז אסור צו נישט, און לכאורה גייט עס זיין אסור, מען וועט זען דא טאמער מען דינט עס לויט ר' מאיר איין מאל א יאר איז עס שוין אסור. אגרות משה האט א שאלה, וואס וועט זיין מיט א stamp collection וואס האט ציילעמעס, אסאך פון די stamps האבן ציילעמעס, ס'איז מענטשן וואס האבן א גאנצע ביזנעס פון דעם, מעג מען טון ביזנעס מיט דעם אדער נישט, איז עס אסור אדער נישט? ענדיגט ער צו אז בדרך כלל זאגט מען נישט אז מען דינט די עבודה זרה, קיינער גייט דאך נישט זאגן אז מען דינט די stamp, ובפרט ביי stamps וואס מען לעקט עס, מען שפייט עס, מען לייגט עס אין די mail, it rolls on the ground, מען צוטרעט עס, אויב אזוי איז נישט קיין דרך כבוד, it shouldn't be a problem, קיינער דינט עס נישט, די שאלה איז נישט קיין שאלה, מען ווארפט עס אויס אין די garbage, no issue whatsoever, wouldn't be a issue, but די שאלה איז אסאך פירן זיך ווען מען האט א, לאמיר זאגן א שאך game, און מען האט די ציילעם אויפן קעניג, אסאך ברעכן עס אראפ, אבער אנדערע גייען זאגן ס'איז נישטא קיין הוה אמינא פון עס דינען, there is no reason דאס צו טון, ס'איז סתם א זכר בעלמא איז nothing more than that. אבער היינט איז געווען די יארצייט פון די קדושת ציון, רבי בן ציון באבובער, די רבי בן ציון בן רבי שלמה, השם יקום דמו, איז אנגעקומען על קידוש השם, ס'איז דא א famous מעשה וואס איז געדרוקט געווארן אין די צייטונגען בזמנו, איינער איז אנגעקומען, ער איז געווען א שניידער, און ער האט געהאט sewing machines, די sewing machines האבן געהאט covers, און ער האט געהאט א cover פון די פוילישע אדלער וואס דאס האט צוגעדעקט די מאשין, so די tax collectors זענען אריינגעקומען און ער איז אדורכגעגאנגען, האט ער by mistake אראפגעווארפן די שמאטע וואס האט צוגעדעקט, און by mistake האט ער געטרויטן דערויף, און מען האט אים תיכף ארעסטירט, האסט געטרויטן אויפן פוילישע אדלער, האסט פארשעמט די פוילישע אדלער, און אויף דעם איז געווען גאר א הארבע עונש. איז ער געקומען וויינען צום רעבין צום קדושת ציון, האט דער קדושת ציון אים געזאגט איך וועל דיר געבן א עצה, האט אים געזאגט וואס ער זאל טון, קומט אן אין court, די מנהג איז געווען דעמאלס, די judges האבן ארויסגענומען א סיגאר צו א pipe, מען האט זיך גענומען רייכערן, אזוי ווי ער האט עס נאר ארויסגענומען, איז דער אינגערמאן אויפגעשפרינגען און צוגעלאפן מיט א box matches צו offer פארן שופט. ער נעמט עס, נאך געווען איין מעטש אינעווייניג, ער געט א ווארף די box, like ווייסט אריין אין garbage אריין צו on the ground, ער געט א שפרינג אויף, העי שופט, ס'איז געווען א אדלער אויף די box, יעדער האט זיך צושמייכלט, but מ'האט פארשטאנען די message אז אלעס, accidents happen און ס'איז געשען א אדער, ס'איז געווען א אדער דערויף, but קיינער האט נישט געמיינט צו פארשעמען, קיינער האט נישט געמיינט צו צוטרעטן, ממילא האט מען אים ארויסגעלאזט און אלע די גוים האבן גערעדט פון די חכמה פון קדושת ציון, די אייבערשטער זאל העלפן זכותו הגדול יגן עלינו. So back to די משנה, כל הצלמים אסורים מפני שהן נעבדין פעם אחת בשנה דברי ר' מאיר, ר' מאיר זאגט מען דינט עס איינמאל א יאר that's enough, ס'זאל זיין אסור בהנאה. וחכמים אומרים אינו אסור ס'איז נישט אסור, דווקא אלא כל שיש בידו מקל, ס'מוז זיין אז די statue זאל האלטן א שטעקן, או ציפור אדער א פייגל או כדור אדער א ball, מ'וועט זען אין די גמרא אביסל מער פון דעם. So לויט די חכמים דווקא די סארט צלמים וואס דאס ווייזט א ענין פון שררה, א ענין פון קאנטראל, א ענין פון leadership, that's a problem, ווייל טאמער ס'האט נישט קיין שום סימנים פון leadership, דעמאלטס איז עס סתם פאר שיינקייט, Statue of Liberty גייט קיינער נישט זאגן ס'איז עבודה זרה, ווייל קיינער דינט עס נישט, ממילא it's not a problem. רבי שמעון בן גמליאל אומר, אף כל שיש בידו כל דבר, אפילו נישט די אלע זאכן, אפילו ס'איז נישט קיין שאלה, איז אויך אסור בהנאה, אויב ס'האלט עפעס אין די הענט, that's enough to say that it's עבודה זרה. פרעגט די גמרא לויט די חכמים, אי דנעבדין פעם אחת בשנה, אויב מ'ווייסט מ'האט עס געדינט איין מאל א יאר, מאי טעמא דרבנן פארוואס זאל עס זיין מותר, מ'האט עס געדינט איין מאל פארגעס פון איין מאל א יאר, איין מאל אין א לעבן איז עס עבודה זרה דארף עס שוין זיין אסור, אמר רב יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, יין נסך ווייל איין מאל א, correct, זייער good point, שיהיה האט דא ארויפגעברענגט א beautiful זאך, יין נסך זעט מען איין מאל דינען איז שוין אסור, אסור בהנאה right away, איין מאל, נישט איין מאל א יאר. אמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן במקומו של ר' מאיר היו עובדין אותה פעם אחת בשנה, אין די פלאץ אין די שטאט פון ר' מאיר איז געווען די מנהג מ'האט געדינט דיע statues איין מאל א יאר, ווי ר' מאיר האט די famous שיטה דחייש למעוטי, עס חייש אויף איין מאל א פארווארפענע זאך א פארווארפענע possibility, מ'דארף חושש זיין, און ממילא גזר האט ער גוזר געווען צו אסר'ן אלע סארט צלמים שאר מקומות אטו אותו מקום ווי מ'דינט איין מאל א יאר, so אפילו מ'דינט נישט איין מאל א יאר, איך ווייס נישט, קען זיין יא קען זיין נישט, א חשש אטו די פלאץ ווי מען דינט איינמאל יאר האט ער שוין גע'אסר'ט. ורבנן לא חיישי למעוטי, די רבנן האבן נישט מורא פאר די איינמאל possibility, לא גזרו האט מען נישט גוזר געווען, שאר מקומות אטו אותו מקום, so טאמער דארפסט וויסן זיכער מען האט עס געדינט אזוי ווי יין נסך וועט עס זיין אסור, אבער טאמער די ווייסט נישט מחמת א חשש פון די מיעוט וועט מען נישט אסר'ן. אבער א צלם פון א מענטש וואס איז נישט קיין קעניג, די Statue of Liberty, לויט ביידע גייט נישט זיין קיין פראבלעם ווייל מען דינט עס נישט, איז נישט קיין שאלה, די גאנצע שאלה איז קען זיין מען דינט עס דעמאלס איז דא א פראבלעם, א statue פון א מענטש וואס האט נישט קיין שייכות צו leadership, די Statue of Liberty האט נישט קיין שום סימן פון leadership, אויב אזוי that's not a problem. אמר רב יהודה אמר שמואל, באנדרטה של מלכים שנינו, די גאנצע שאלה רעדט מען פון א statue פון כבוד, פון leadership פון א קעניג, דאס איז די שמועס אין די משנה, ווען דער קעניג איז געשטארבן האט מען אוועקגעשטעלט statues אין זיין פאר זיין כבוד זאגט רשי. Statues? They mummified. So רשי לערנט אז מ'רעדט וועגן די טויטע קעניגן האט מען אויפגעשטעלט statues אזוי ווי אונז האבן געשמועסט North Korea דא פון די טאטע פון די זיידע, פיין. רבינו תם לערנט אז מ'רעדט וועגן א לעבעדיגע קעניג, טאמער האט מען ליב געהאט א קעניג האבן די חסידים געמאכט א statue דערפון, מ'האט אים אויסגעלויבט, דווקא די סארט צלמים האט ר' מאיר גע'אסר'ט אנדערע זאכן נישט. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, ובעומדין על פתח מדינה שנינו, די גאנצע פראבלעם איז נאר ווען מ'קומט אריין די דורך די טויער פון שטאט דארט איז די statue דעמאלטס ווייסטו אז ס'איז מ'האט זיך געדינגט מ'האט כאילו געגעבן א כבוד מ'איז אריינגעקומען מ'האט זיך געבוקט דערצו, פאר דעם האט ר' מאיר גע'אסר'ט, אבער אנדערע פלעצער אפילו ס'איז פון די קעניג אויב ס'איז אינמיטן פון שטאט it wouldn't be a problem דעמאלטס נישטא די דין פון די איסור. מ"א עמוד א', אמר רבה, מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים איז נאר בכפרים. אין די דערפלעך. ר' מאיר אסר'ט עס בהנאה די חכמים זענען מתיר. אבל בשל כרכים ווען מ'רעדט וועגן די גרויסע שטעט, דברי הכל מותרין איז יעדע איינער מודה ס'איז מותר. מאי טעמא? לנוי עבדי להו, די גייסט אין מאנהעטן האט מען אוועקגעשטעלט statues שיין צו מאכן די שטאט, it's to beautify the city, נישט לשם עבודה זרה, דער ארעמער דארף, ער האט נישט קיין געלט צו beautify ען, זיי זענען busy מיט קיען, זיי זענען busy מיט די אפפאל, וואס? They made a bull in the bottom of Manhattan. די bottom of Manhattan איז דא א bull correct, strictly ביי די ביי די ממש דארטן ביי די stock market. מ'דינט עס. מ'דינט די מ'דינט די דאלער נישט די bull. אבער על כל פנים יא דאס איז זיכער פאר שיינקייט ממילא זאגט זאגן זיי אז דארט איז נישט קיין מחלוקת. פרעגט די גמרא דכפרים מי איכא למאן דאמר לנוי קא עבדי להו, anybody האט א הוה אמינא אז אין די שטעט זאל מען עס מאכן אז אין די דערפעלעך זאל מען עס מאכן פאר שיינקייט, די כפרים ודאי למיפלחינהו עבדי להו, זיי האבן זיכער געטון צו דינען. וויאזוי קען זיין די מחלוקת אין די משנה איז צו מען האט גע'אסר'ט די צלם איינמאל א יאר אדער נישט, רעדט זיך אין די דערפלעך, די מענטשן פון די שטעט האבן קיינמאל נישט אוועקגעשטעלט פאר שיינקייט, ס'איז זיכער פאר עבודה זרה. אין other words, אין די דערפלעך, צווישן די פעלדער, farms, האט מען נישט געטון קיין שיינע זאכן, nobody קיי upstate, דו זעסט נישט קיין שיינע שיין צו מאכן דארטן אין די פארווארפענע White Lake, צו וואו ס'זאל נאר זיין, אין Syracuse איז נישטא קיין שיינע זאכן. נאר אין די גרויסע שטעט, מאנהעטן, מאכט מען שיינע זאכן. אויב אזוי אין די דערפלעך, אויב ס'איז יא דא, דו טרעפסט שוין יא עפעס א statue, איז עס זיכער לשם עבודה זרה. אלא זאגט די גמרא אי איתמר הכי איתמר, טאמער דו האסט די guidelines פון די מחלוקת, אמר רבה מחלוקת, די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים איז נאר בכרכים אין די גרויסע, בשל כרכים אין די גרויסע שטעט, ר' מאיר האלט אז דאס איז לשם עבודה זרה, און די חכמים זענען מתיר, אבל בשל כפרים, ווען מען רעדט וועגן די דערפלעך, דברי הכל אסורים, ווען יעדער איינער גייט מודה זיין דארט איז עס פאר עבודה זרה, עט עס זיין אסור. געשטאנען אין די משנה וחכמים אומרים אינן אסורין נישט אלע צלמים זענען אסור, נאר דער וואס ווייזט leadership אדער קאנטראל, א שטעקן, א פייגל, א ball, that shows control. און די גמרא איז מסביר וואס איז די significance פון די סארט זאכן, מקל איז א סימן פון קאנטראל, שרודה את עצמו תחת כל העולם כולו במקל, ס'איז כאילו א play on words, א לשון סגי נהור, א לשון פארקערט, כאילו ער איז אונטער די אלע, די גאנצע וועלט שטייט on top פון אים, but really מיינט ער צו זאגן אז ער איז אין קאנטראל אויף די רעסט פון די וועלט, ער איז די מושל אויף אלע אנדערע. ציפור איז די כוונה שתופס את עצמו תחת כל העולם כולו, again, א לשון סגי נהור, אז ער האלט זיך, די גאנצע וועלט on top פון אים כציפור, אזוי ווי א פייגל וואס מען האלט אים אן מיט די הענט, but really מיינט ער צו זאגן, ער איז אין קאנטראל, די גמרא flip ט עס איבער צו א דרך גנאי ווייל מען רעדט וועגן עבודה זרה. כדור איז די חשבון שתופס את עצמו תחת כל העולם כולו ככדור אזוי ווי א ball כאילו די גאנצע איז תופס די גאנצע וועלט מיט זיין האנט אזוי ווי א ball ביד אדם basically ער איז אין קאנטראל תוס' ברענגט צו בשם די ירושלמי די ball איז א סימן אויף די גאנצע וועלט וואס איז round אזוי ווי א ball דאס איז א פלא ווייל די philosophy אז די וועלט איז רינדעכדיג האבן די גוים אויפגעטון אין בערך אין fourteen ninety two אין יענע תקופה אבער דא זעהן מיר די ירושלמי האט שוין געוואוסט דערפון. די ירושלמי האט שוין געוואוסט אז די וועלט איז רינדעכדיג, און די מפרשים שרייבן דארטן ווי אזוי איז אלעקס ווערט עס אנטדעקט, אלכסנדר מוקדון, ווי אזוי איז ער אנגעקומען אויבן, ער האט זיך ארויפגעזעצט אויף א אדלער, געהאט א לאנגע שטעקן מיט פלייש אין front פון די אדלער, ער האט אזוי גע tempt ט די אדלער, עס כאילו ער וויל אים געבן צו עסן, ער האט זיך אויפגעהויבן העכער העכער העכער, איז ארויפגעקומען זייער זייער הויך, ער האט געקענט זען. דער רבי סטעפאנסקי איז אליינס א pilot און ער האט געהאט דארטן א צווייטע pilot, זאגט ער בערך ביי thirty thousand feet high איז ווען די הייבסט אן זען די horizon זעט אויס רינדעכדיג. ווען דו גייסט מיט א קעמרע מיט א drone קענסטו זען אפילו אפילו סאך ווייניגער אבער די human eye קען עס זען ווען דו גייסט אויף א plane בערך ביי דרייסיג טויזנט אבער זען מיט די חכמות די גרויסקייט פון חזל זיי האבן שוין געזען אזויפיל פריער פאר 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 די גוים האבן עס אנטדעקט. That's one of the places ווי מ'פארלירט די פלאץ. יא. תנא. האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, הוסיפו עליהן, ס'איז רינדעכדיג איז שווער, you get confused. So מ'וועט רעדן דערפון נאכדעם. איר זענט א pilot? יא. און פאר דעם האב איך געפרעגט. So תנא, הוסיפו עליהן, מ'האט צוגעלייגט נאך דריי זאכן, נישט נאר די שטעקן, די ball און די וועלט, נאר סייף א שווערד, עטרה א קרוין, וטבעת און א רינגל. זאגט די גמרא, סייף מעיקרא סבר, וואס האט נישט right away אויסגערעכנט די זאכן, if these three things also show authorization and power, פארוואס authority, נישט authorization, authority, דאן פארוואס האט מען עס נישט אויסגערעכנט צווישן די אנדערע דריי? גמרא סייף מעיקרא סבר, אנהייב האט מען געמיינט ליסטים בעלמא, it shows power אבער אין א negative way, ער איז א control freak, ער קען צווינגען אנדערע צו טון זאכן וואס זיי אפילו זיי ווילן עס נישט טון, אזוי ווי א רויבער, ולבסוף סבר ניין, שהורג את עצמו תחת כל העולם כולו, איז א קעניג וואס קען הרג'נען יעדע איינעם מיט זיין שווערד, ער איז אין full control, ס'איז נישט אזוי ווי א רויבער נאר מיט permission, ער איז א professional רויבער, ער איז א קעניג ער מעג הרג'נען. עטרה האט מען נישט אויסגעראכטן ווייל מעיקרא סבר גדול כלילה בעלמא, אנהייב האבן די חכמים געמיינט אז ס'מיינט אזא צורה סתם וואס מ'האט א factory וואס מאכט קרוינען, ולבסוף סבר כעטרה למלך, אזוי ווי עטרה פאר א קעניג אין די אלטע גירסא איז געווען כעטרה לכלב, נאר מ'האט עס געטוישט, דער צענזור האט עס ארויסגענומען מ'זאל נישט פארשעמען די געטשקעס, האט מען עס גע change ט צו מלך אנשטאטס א כלב. טבעת מעיקרא סבר אישתעי מעלמא, אנהייב האבן די חכמים געמיינט אז ער איז א שליח וואס האט די רינגל פון די קעניג, ער קען, ער איז די שליח המלך, ער קען אויספירן וואס ער וויל, ער איז די שר האוצר, ער איז די finance minister, he is in control of serious stuff. ולבסוף סבר, צום סוף האט מען פארשטאנען, שחוסם את עצמו תחת כל העולם כולו למיתה, ער איז די מלך, ער איז control צו ענדיגן צו פסק'נען יעדע איינער למיתה, ער איז אין full full control. אבער וואס זעהן מיר? וואס איז א יסוד וואס קומט ארויס? די סימן פון קאנטראל, כח, פון עבודה זרה איז, ער קען הרג'נען יעדע איינער, ער קען אונטערדרוקן יעדע איינער. די גאנצע עבודה זרה איז געווען צו אונטערדרוקן א צווייטע, צו ווייזן איך בין באלעבאס, זיי צו פירן, זיי צו הרג'נען, די הרגש פון שלעכטקייט, פון control, force, זאכן און עונשים שווערע זאכן און להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, אלע די גאנצע אמונה אין אייבערשטער איז פארקערט, די תכלית פון באשאפן די וועלט, די תכלית פון באשאפן דעם מענטש איז נאר מען זאל קענען גוטס טון, די אייבערשטער וויל מיטיב זיין בעולם הזה ובעולם הבא, כולו טוב, רק טוב, און אפילו חס ושלום ס'דא א מענטש אז מען האט יסורים איז עס אלץ לטובתו, אמאל פארשטייט מען נישט מען בעט הראנו השם חסדך, אבער ס'איז זיכער אז די עיקר כוונה איז טוב ועוד יותר טוב. ועוד יותר טוב. כל דבר רחמנא רבי מינצן צוגעלייגט לטב עביד. Thank you. דאס וואס ער האט יעצט געזאגט איז אויך לטוב. איז געשטאנען אין די משנה, רבי שמעון בן גמליאל אומר, אף כל שיש בידו כל דבר, any סארט געשטאלט וואס האט anything אין די הענט, דאס איז אויך א פראבלעם. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, אזוי האט רבי שמעון בן גמליאל צוגעלייגט. so אפילו צרור, אפילו ער האלט א שטיין, אדער אפילו קיסם, א שפענדל פון האלץ, איז דאס א חזקה אז מען האט געדינט די עבודה זרה און ממילא איז עס א פראבלעם. לויט רבי שמעון בן גמליאל אפילו any סארט זאך וואס ער האלט אין די הענט איז proof of power, proof of being in control, כאילו די גאנצע וועלט האט נישט קיין שום חשיבות, די גאנצע וועלט צו אים איז אזוי ווי א שפענדל, אזוי ווי א שטיין, it's nothing, everybody is worthless, חוץ פון אים איז גארנישטא. בעי רב אשי, האט רב אשי געפרעגט א שאלה, תפס בידו צואה, האט דער געטשקע האלט צואה, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה, וואס גייט רבי שמעון בן גמליאל האלטן ביי אזא פאל? מי אמרינן, צי זאגט מען אז זיין כוונה איז כולי עלמא זילא באפיה, קיינער גארנישט חשוב, יעדע איינער איז ממש כצואה, גארנישט no value whatsoever, או דילמא אדער קען זיין, הוא מיהו דזיל באפיה כולי עלמא כצואה, ער איז פארשעמט לגבי די אנדערע אזוי ווי צואה, אויב אזוי וואלט עס נישט געווען קיין פראבלעם, ער האלט זיך כאילו אפשר ביי א נביא, so ס'איז. די גוי האט עס אוועקגעשטעלט. so די שאלה, so טאמער דו ווייסט זיכער ס'איז עבודה זרה איז עס א פראבלעם, because מ'האט געזאגט די צלם דא מיינט נישט קיין עבודה זרה, די צלם דא מיינט א statue, דו זעסט א statue וואס, א פיגור. so so ר' דוד שמואל האט, ס'איז א ענין פון לצינא דעבודה זרה, האט ער געזאגט how would you call this in English? Ding dong. Anyway, תיקו, זאגט די גמרא מ'בלייבט ביי די שאלה, כ'האב נישט קיין תירוץ אויף דעם. די עבודה זרה פון א גוי, אן די circumstances, קען מען עס מבטל זיין to the point ס'זאל זיין מותר בהנאה. ווייל די משנה גייט זאגן, ווען מען צוברעכט עס, צורות וואס זענען געווען אסור בהנאה, און צוויי ס'איז צובראכן, it's cracked, it's multiple pieces, איז עס, מ'ווייסט נישט טאמער מ'האט עס מבטל געווען, אויב מ'האט עס מבטל געווען וואלט עס געווען מותר. אונז ווייסן, אונז זעהן מיר א צובראכענע שטיקלעך, we don't know what happened. איז עס געווען מיט א כוונה פון ביטול, אויב אזוי איז עס מותר, טאמער נישט, it might still be אסור. ס'איז המוציא שברי צלמים, צובראכענע statues, הרי אלו מותרין איז עס מותר, ווייל ס'איז basically מ'האט זעהן אין די גמרא ס'איז א ספק ספיקא, קען זיין מ'האט יא געדינט קען זיין מ'האט עס נישט געדינט, מ'רעדט נישט פון געטשקעס, מ'רעדט פון א statue, מ'ווייסט נישט אויב מ'האט עס געדינט אדער נישט, און אפילו אויב מ'האט עס געדינט איז זייער מעגליך האט עס מבטל געווען, אויב אזוי איז עס מותר, ווייל איינמאל מ'האט עס מבטל געווען wouldn't be a problem. So מצא תבנית יד או תבנית רגל, געפונען א statue, א חלק פון א statue, די form of a hand, אדער די form פון א פיס, הרי אלו אסורין מפני שכיוצא בהן נאבד, דו האסט נישט דא די ספק, ס'איז זייער מעגליך אז דאס אליינס האט מען געדינט, ס'מוז נישט זיין אז דאס איז א שבר כלי, I'm sorry, מוז נישט זיין אז דאס איז א שבר כלי, קען זיין דאס איז געווען א גאנצע statue פאר זיך אליינס, א שלימות'דיגע statue, אויב אזוי איז נאך נישטא די היתר פון מ'האט עס מבטל געווען. So, אין די משנה איז געשטאנען די היתר גייט זיין דווקא טאמער ס'דא broken statues, שברי צלמים, אמר שמואל אפילו שברי עבודת כוכבים, נישט נאר א statue נאר אפילו א צובראכענע עבודה זרה, מ'האט עס געדינט, איך ווייס זיכער מ'האט עס געדינט, אויב מ'האט עס צובראכן איז עס מותר. לויט שמואל, די עבודה זרה איז נישט שייך כלל די היתר פון ספק ספיקא, די reason פארוואס שברי צלמים איז נישט וועגן ספק ספיקא, נאר וואס דען, ווייל ס'איז צובראכן האט עס פארלוירן די סטאטוס פון עבודה זרה, אויב אזוי אפילו ס'איז ממש עבודה זרה האלט שמואל א חידוש, גייט עס אויך זיין מותר. פרעגט די גמרא והא אנן תנן שברי צלמים איז משמע דווקא א statue וואס דו ווייסט נישט זיכער האסטו ספק ספיקא פארדעם איז עס מותר, ווער זאגט אז עבודה זרה ווען ס'איז צובראכן איז אויכעט מותר? זאגט די גמרא הוא הדין אפילו שברי עבודת כוכבים גייט אויך זיין מותר בהנאה, והא דקתני שברי צלמים משום דקבעי למיתנא סיפא, איך וויל דיך לאזן הערן די נעקסטע פאל פון די משנה אז וואס? מצא תבנית יד או תבנית רגל, ער האט געפונען א פארעם פון א האנט אדער א פיס, הרי אלו אסורין מפני שכיוצא בהן נאבד. מען זאל נישט מיינען אז דאס איז דווקא ביי עבודה זרה וואס איך ווייס confirmed עבודה זרה, איך וויל דיר זאגן ניין, מען דארף מחמיר זיין אפילו ווען ס'איז ביי א statue only און אפילו א partial statue as well, ווייל אפילו ביי א statue איז אסור ביד או ברגל טאמער ס'איז א שלם, א גאנצע זאך, אבער אויב האט מען עס צובראכן לשברי שברים גייט די חידוש זיין אפילו עבודה זרה ממש גייט אויך ווערן גע'כשר'ט דורך דעם וואס ס'איז געווארן צובראכן לויט שמואל. ניין האבן געלערנט אין די משנה, מצא תבנית יד או תבנית רגל, הרי אלו אסורין, פארוואס מפני שכיוצא בו נאבד, ס'דא מענטשן וואס דינען די איברים פון די statue. פרעגט די גמרא אמאי, וואס פארוואס זאל עס זיין אסור די יצירות? והא שברים נינהו, למעשה it's broken off, פארוואס זאל עס זיין אסור? זאגט די גמרא תרגמה שמואל בעומדין על בסיסן, מ'האט עס געלייגט אויף א גרויסע stand, מ'האט עס אריינגעלייגט אין א glass enclosed case, מ'האט געוויסע חשיבות, מ'האט עס געלייגט אין די china closet, אויב אזוי איז proof לכאורה אז עס איז מחשיב געווען איז דא א פראבלעם אפילו עס איז א part פון א עבודה זרה. היות די גוי האט עס געלייגט אויף א base אויף א שיינע stand, מסתמא דינט מען עס, ער האט עס נישט מבטל געווען, די פאקט אז ס'ליגט אין די זילבער שאנק איז proof אז ס'איז נישט געווען צובראכן. ס'איז א דבר חשוב ווייטער, so די משנה וויל זאגן סתם שברים בעלמא דינט מען נישט סתם אזוי, אויב אזוי איז מותר בכל אופן. אפילו מ'האט עס געלייגט אויף א stage. אבער א האנט אדער א פיס היות ס'איז דא וואס דינען עס, אויב האסטו געוויזן חשיבות דעמאלסט איז עס א פראבלעם. קומט אויס דאס איז קלאר. עבודה זרה וואס מ'האט צובראכן בידיים האט מען זיכער מבטל געווען, גייט זיין מותר. יא, און טאמער א איד האט עס צובראכן איז לכאורה אויך. פארוואס? און א איד קען נישט מבטל זיין עבודה זרה. Okay. ר' שלמה איז דא מעורר אז דאס איז דווקא ווען די גוי האט עס צובראכן, נישט ווען די איד האט עס צובראכן. די איד קען נישט מבטל זיין עבודה זרה, די גוי קען יא. Okay, I stand corrected. So, איתמר. So, אונז האבן געשמועסט, עבודה זרה וואס מען האט צובראכן בידיים האט מען זיכער מבטל געווען. יעצט גייט די גמרא זיין, וואס וועט זיין ווען ס'צוברעכט זיך אליינס? איז that considered ביטול אדער נישט? So איתמר, עבודת כוכבים שנשתברו מאליה, ס'האט זיך אליינס צובראכן. רבי יוחנן אומר אסורה ס'אסור בהנאה, רבי שמעון בן לקיש אומר מותרת ס'איז מותר בהנאה. So מ'רעדט מ'ווייסט נישט וויאזוי מ'האט עס צובראכן, ס'האט צובראכן אליינס we don't know what happened exactly, איז עס אסור אדער נישט, דא איז די מחלוקת. רבי יוחנן אומר אסורה דהא לא בטלה, דער גוי האט עס נישט מבטל געווען, דאס איז די ארטסקרול לייגט דא צו דער גוי האט עס נישט מבטל געווען, לכאורה אזוי ווי שלמה טויבער האט געזאגט. איז שוין מותר. Okay, Rabbi Abramson, that's one of the reasons why we missed you so much. רבי שמעון בן לקיש אומר, מיט. די גוי'ס מחשבה איז מעלה און מוריד. So ווען די איד צושטערט עס איז נישט מער סברה, זאל ער. וואלט לכאורה געדארפט האבן. דעמאלטס קען עס מבטל זיין, if it happens by chance, Humpty Dumpty. Lightning strike, whatever, then it's not. מבטל זיין? איז מורי ר' צבי די פולמאן איז מורי דא אז מ'זעט דווקא א גוי, proof אז דווקא ביי א גוי, ווייל ס'דא הלכה ביי ירושה, אז מ'האט געירש'נט א געטשקע, מ'האט זיך מגייר געווען, טייל האבן זיך מגייר געווען, זאגט מען פאר די גוי, בשעת עס איז נאך א גוי, אז ער זאל עס צוברעכן, ווייל דווקא ער קען עס ברעכן, טאמער מען טוט עס נאכדעם, דארף מען עס נעמען צו אריינווארפן אין ים המלח, מען קען גארנישט לערנען דערפון, okay, thank you. איך וואלט געוואלט זאגן תלמידי יותר מכולם, אבער עס איז נישט קיין תלמידים, עס איז חברותות, so מחברו יותר מכולם, we call it everyone. רבי יוחנן אמר אסורה דהא לא בטלה, ער האט עס למעשה נישט מבטל געווען די גוי. רבי שמעון בן לקיש אמר מותרת ס'מותר, ווייל מסתמא מטילה מבטל לה, אפילו אויב ער האט עס נישט אינזין געהאט בשעת מעשה, האט ער עס נאכדעם צושטערט, פארוואס? מימר אמר, ער גייט זאגן, אי נפשיה לא אציל, ער האט זיך נישט געקענט אליינס protect ן דער געטשקע, מען האט אים צושמעטערט אויף שטיקלעך, לההוא גברא מציל, גייט ער מיך קענען העלפן? אויב אזוי, דער גוי גייט זען דער געטשקע האט נישט קיין שום power, אויב אזוי איז עס גארנישט, גייט ער עס אליינס subconsciously אליינס מבטל זיין. איתיביה וועל איך פרעגן א קשיא, איתיביה רבי יוחנן לרבי שמעון בן לקיש, שטייט אין פסוק, וישכימו בבוקר ממחרת והנה דגון נופל לפניו ארצה לפני ארון השם, וראש דגון ושתי כפות ידיו כרותות וגומר אל המפתן. So וואס רעדט מען דארט וועגן? מען ווייסט ווען מען האט די פלישתים האבן געפאנגען די ארון, מען האט עס געברענגט צו די הויז פון דגון, א בית עבודה זרה רחמנא לצלן, און די פלישתים האבן דארט געדינט די עבודה זרה פון די פיש, די מזל פון די פיש, דאס איז דער דגון, so זיי האבן געהאט א פיש, די צורה פון א פיש, די קאפ איז געווען אזוי ווי די צורה פון א מענטש, די הענט איז געווען אזוי ווי די fins אויכעט פון א מענטש, so די ערשטע טאג זיי האבן געלייגט דארטן די ארון, די next טאג קומען זיי אן טרעפן זיי דער דגון on the ground, אויף די ground, האבן זיי עס צוריק געלייגט, און ס'איז געשען נאכאמאל, און די מאל איז עס געפלויגן, און ס'איז געווען צובראכן אויף שטיקלעך, so די פסוק זאגט, וישכימו בבוקר זענען אויפגעשטאנען אינדערפרי ממחרת והנה דגון, דער געטשקע, נופל לפניו ארצה לפני ארון השם, ליגט אויף די ground אין front פון די ארון, וראש דגון, די קאפ פון די פיש, ושתי כפות ידיו כרותות, were chopped off, איז געווען אפגעהאקט וגומר אל המפתן, ביי די שוועל, ביי די doorstep, ביי די marble doorstep. וכתיב שטייט אין פסוק, על כן לא ידרכו כהני דגון, די גלחים דארטן האבן נישט געטרויטן פון די אויף די step, וגומר וכל הבאים בית דגון על מפתן דגון באשדוד, עד היום הזה, זיי האבן קיינמאל נישט געסטעפט אויף די door marble piece, די door מפתן saddle, ווייל ס'איז געווען, ווייל דארט איז די געטשקע געשטארבן. אבער זעהן מיר זיי האבן זיך געפירט כבוד אפילו ביי א מפתן, פארוואס? ווייל ס'איז דארטן צובראכן געווארן. זעהן מיר עבודה זרה וואס מ'האט צובראכן דורך א גוי, ווערט נאכנישט בטל, מ'דינט עס ווייטער, דו האסט פריער געזאגט אז א גוי וואס צוברעכט עס, אפילו ס'געשענט אליינס, גייט מען אויך מבטל זיין, איז שוין בטל, דא זעהן מיר ס'ווערט נישט בטל. אמר לו, האט ריש לקיש געזאגט צו רבי יוחנן, משם ראיה, ברענגסט מיך א ראיה פון דארט, כ'וועל דיך ווייזן פונקט פארקערט. התם, די reason פארוואס מ'האט נישט געטרויטן דארט אויף די מפתן, שמניחין את הדגון, מ'האט אוועקגעלייגט די פיש אליינס ווייל ס'איז צובראכן געווארן, ועובדין את המפתן, מ'האט אוועקגענומען די געטשקע, די געטשקע האט טאקע נישט געארבעט, but instead of that האבן זיי געדינט די saddle, די שטיקל marble וואס איז דארט געלעגן. Correct, דאמרי הכי וואס זיי האבן געזאגט אזוי, דעם אז ס'איז צובראכן געווארן אויף די מפתן that's proof, שבקיה איסורא לדגון, די האר פון דגון איז געווארן גאר שוואך, און his power, his authority was evaporated, ואותיב איתיב לה על המפתן, ווייל ער האט געהאט די כח צו מבטל זיין די געטשקע, איז ער יעצט די ריכטיגע כח, פאר דעם האט מען עס נישט געמעגט, אויף דעם האבן זיי עס ווייטער געדינט, ס'איז ווייטער געבליבן עבודה, זיי האבן יענץ געמאכט פאר די עזרה, פאר דעם האט ער געזאגט עד היום הזה נישט ווייל די אלטע געטשקע איז אמאל דארט געווען, ניין ווייל דאס האט יעצט איבערגענומען די power. הייסט ווייטער רבי יוחנן פרעגט א קשיא צו ריש לקיש פון אונזער משנה, המוצא שברי צלמים, הרי אלו מותרין איז עס מותר, איז משמע הא עבודת כוכבים פון א געטשקע אליינס אסורין איז עס אסור, נאר לויט ריש לקיש וואס עבודה זרה וואס איז צובראכן געווארן אליינס איז מותר, there is no reason צו אסר'ן שברי עבודת כוכבים. אלא מאי גייסטו מיר מוזן זאגן פארוואס איז עס יא אסור ווייל די שברים פון עבודת כוכבים אפילו עס איז צובראכן געווארן אליינס איז נאך אלץ אסור, פארדעם האט ער געזאגט שברי צלמים איז מותר אבער עבודה זרה העט ווייטער בלייבן אסור. זאגט די גמרא ניין, לא תימא זאג נישט אז פון די משנה איז משמע אז שברי עבודת כוכבים איז אסורין, אלא אימא זאג איינער טרעפט שברי צלמים איז עס מותר, הא צלמים עצמן די צלם אליינס די statue אליינס אסורין איז אסור, so די צובראכענע שטיקלעך איז מותר, די statue אליינס איז אסור. איז סתמא און ווי וועם גייט דער משנה אן קיין נאמען? סתם משנה כר' מאיר אזוי ווי ר' מאיר וואס האלט אז אפילו צלמים statues זענען אויכעט אסור, אלא וואס מיך אבער זאגט אפילו לויט ר' מאיר זאלסטו וויסן אז צובראכענע statues גייען זיין מותר, so לויט דעם גייט אויסקומען ווי מ'האלט יעצט, יעדע צובראכענע statue, סיי צלמים, יעדע צובראכענע עבודה זרה גייט זיין מותר. די משנה האט אנגעכאפט שברי צלמים צו ווייזן אז אויב איז עס גאנץ, לויט ר' מאיר גייט עס זיין אסור אפילו עס איז נאר א statue. זאגט די גמרא ורבי יוחנן, וויאזוי האט איר געוואוסט בכלל צו פרעגן אויף ריש לקיש פון די משנה? לכאורה מדר' מאיר נישט להו לדרבנן. לויט ר' מאיר, פון די ווערטער פון ר' מאיר קען מען פארשטיין אז אפילו לויט די חכמים איז שברי עבודה זרה מותר. פארוואס? ווייל לאו אמר ר' מאיר, האט דען נישט ר' מאיר געזאגט צלמים אסורין, די statues זענען אסור, שברי צלמים מותרין, און די צובראכענע statues זענען מותר. so לויט דעם גייען מיר מדייק זיין לרבנן, עבודת כוכבים וואס איז אסור לויט די חכמים, נמי זאל אויך אזוי זיין די הלכה, היא אסורה ווען ס'איז גאנץ איז עס טאקע אסור, אבער שבריה מותרין ווען ס'איז צובראכן איז עס מותר, נישט אזוי ווי רבי יוחנן וואס האט געהאלטן אז שברי עבודה זרה זענען אסור, so רבי מאיר האט גע'אסר'ט צלמים שלימים, פארוואס? ווייל זיי זענען ממש אזוי ווי עבודה זרה אליינס, מיט דעם אלעם ווען ס'איז צובראכן געווארן האט רבי מאיר מתיר געווען. אויב אזוי לויט די חכמים לגבי עבודה זרה אליינס, אויב איז עס צובראכן געווארן איז עס מותר, ווייל צלמים לויט די חכמים איז מותר אפילו בשלימותם. זאגט די גמרא הכי השתא what are you comparing? התם דארט לגבי די צלמים די צובראכן וואס זענען צובראכן געווארן איז מותר, ווייל ס'איז דא א ספק ספיקא, דאס איז א double ספק. number one אימא קען זיין עבדים, אימא לא עבדים, אונז ווייסט מען נישט זיכער אז ער האט עס געדינט פאר עבודה זרה. ואם תמצא לומר עבדים אפילו אז זאגן מ'האט עס געדינט, אימא ביטלום איז זייער מעגליך אז ס'איז ער האט עס מבטל געווען, היות ס'איז יעצט דא א double ספק פאר דעם האט מען עס מתיר געווען. מה שאין כן עבודת כוכבים ווען די ווייסט ס'איז עבודה זרה, ודאי עבדוה, מ'האט עס א הונדרעט פערסענט געדינט. מי יימר דבטלה, ווער זאגט ער גייט עס מבטל זיין? הוי ספק וודאי, געדינט איז ודאי, מבטל געווען איז א ספק, ואין ספק מוציא מידי ודאי, אויב אזוי ווער זאגט אז מ'העט עס מתיר זיין? היות מ'האט זיכער געדינט איז עס אסור, ס'איז ממש א ודאי, ווען מ'האט ווען מ'האט די possibility אז אפשר האט מען עס מבטל געווען איז נאר א ספק, קען נישט קיין ודאי, קען נישט א ספק קומען און מוציא זיין מידי ודאי. פרעגט די גמרא ואין ספק מוציא מידי ודאי, איז נישטא אזא זאך אז א ספק זאל קענען מוציא זיין פון א ודאי status, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, חבר שמת, א תלמיד חכם וואס איז ערליך, ער איז אפגעהיטן אין תרומות און מעשרות, ער איז געווען considered א חבר, און ער האט איבערגעלאזט והניח מגירה מלאה פירות, א גאנצע warehouse אנגעשטאפט מיט פירות, we have no idea, האלט מען שוין נאך מעשר אדער פאר מעשר, מעג מען עס עסן אדער נישט? אפילו הן בני יומן, מען האט יענע טאג אריינגעברענגט די גאנצע load און יענע טאג איז ער געשטארבן, ער האט אריינגעברענגט די אלע trucks האבן אנגעפילט די warehouse, ס'איז כמעט נישט מעגליך במציאות אז ער האט עס גע'מעשר'ט. איז די הלכה הרי הן בחזקת מסוכנין, מען נעמט אן ס'איז מותר, דער חבר האט עס זיכער מתקן געווען פאר ער איז נפטר געווארן. נאר לאמיר טראכטן, והא הכא דודאי טבילה, פאר מען האט עס אריינגעברענגט איז געווען זיכער טבל, ספק אסרינהו, ספק לא אסרינהו, אונז ווייסן נישט, קען זיין ער האט עס גע'מעשר'ט, קען זיין נישט. וקאתי ספק אז קען זיין ער האט עס גע'מעשר'ט און מוציא מידי ודאי, זעה מיר אז ספק איז מוציא מידי ודאי. זאגט די גמרא ניין, התם דארט ביי די ברייתא, ודאי וודאי, ביידע זענען א ודאי, די ודאי אסרינהו ער האט עס זיכער גע'מעשר'ט כדרבי חנינא חוזאה, אזוי ווי רבי חנינא חוזאה האט געזאגט, אמר רבי חנינא חוזאה, חזקה על חבר, we're like a hundred percent confident, דער חבר שאינו מוציא דבר שאינו מתוקן מתחת ידו, ער גייט נישט ארויסלאזן א זאך וואס איז נישט געפיקסט, אויב אזוי איז עס ממש נישט. טבל, ס'איז א הונדרעט percent גע'מעשר'ט, so even though מ'רעדט דא ער איז געשטארבן יענע טאג, מסתם איז ער שוין געווען שוואך, מיט דעם אלעם גייט מען זיך פארלאזן, מסתמא האט עס מתקן געווען. אבער תוספות ברענגט פון די ירושלמי, דאס איז דווקא אויב ער געווען all the way ביים זינען ביזן סוף, אבער אויב איז ער שוין געווען unconscious at that point, obviously גייט מען זיך נישט קענען פארלאזן אויף די חזקה, די חזקה איז נאר מסתמא האט עס גע'מעשר'ט if he had the capability, אויב physically איז נישט געווען מעגליך קען מען נישט זאגן היבי דזשיבי מ'האט עס מתקן געווען. אבער מ'זעט אז ס'ליגט א זאך וואס ליגט אויף די חבר, א זאך וואס מ'דארף טון, א ערליכע איד דארף טון, טוט ער עס right away. א חכם האט שוין אמאל געזאגט, what's the difference between successful people and unsuccessful people? Successful people do what unsuccessful people push off. זאכן וואס מ'דארף טון, די בעסטע זאך איז, get over with it right away. דו דארפסט עס מעשר'ן, מעשר עס יעצט, וועסט האבן מנוחה שפעטער. אנשטאטס אריינשלאפן שפעט, קודם שטיי אויף, גיי דאווען, גיי אין מקווה, שפעטער וועסטו זיך צוריק גיין שלאפן, וועסט זיך אויסרוען שפעט, אפשר אז נישט, זיי מעגליך וועסטו פארשלאפן, וועסט פארפאסן זמן תפילה, וועסט פארפאסן זמן קרישמע, וואס איז זיכער זיכער, כאפ אריין, טו עס מיט א זיכערקייט. ר' חיים קניבסקי ברענגט אין די ספר, סוף ספר טעמא דקרא, ברענגט ער פון די מנהגים פון די חזון איש, אז ווען ס'איז אנגעקומען א זאך וואס איז געווען מחויב אין מעשה, האט ער געזאגט immediately, תיכף ומיד, זאל מען עס מעשר'ן, מ'קען עס באלד טון אויך, ניין, ס'קומט אריין, יעצט איז דא א חיוב, טו עס right away, right away, right away. מ'האט גערעדט וועגן א חולש בלי הכרה, אן זיין אינגאנצן ביים קלארקייט, רבי יוסף חיים גרינוואלד דערציילט אז רבי איציקל פשעווארסקער, כידוע איז איינער פון זיינע מנהגים געווען ער פלעגט זיך אפשטעלן ביי די מזוזה, ער פלעגט שעפשן און אזוי מורמלען תפילות, פלעגט זאגן זאכן, איז ווען ער איז אדורך א מזוזה פלעגט זיך אפשטעלן האט ער געזאגט זאכן שטילערהייט. מען האט אים ארויסגענומען די לעצטע מאל פון שטוב, ער איז נפטר געווארן יום כיפור, מען האט אים ארויסגענומען די לעצטע מאל פון הויז, האט ער געווען unconscious, יא איך זאג גוט? נפתלי איך זאג גוט? איך האב שוין ארויסגעמאסקעט, correct me, דו דארפסט וויסן די זאך, come on, so און ער האט like his body like leaped, נישט leaped אבער like האט זיך געגעבן א רוק, ס'האט אויסגעזען ווי ער איז אינגאנצן unconscious, אבער די די געוואוינהייט פון עס טון אלעמאל פון זיין אזוי אפגעהיטן מיט מזוזה, האט זיך געגעבן אזא רוק צו towards די טיר כאילו ער וויל געבן א קוש. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט זאגן א צווייטע תירוץ ביי די ברייתא ספק וספק היא, ווייל ס'איז נישט געווען זיכער טבל וודאי. פארוואס? ווייל אפשר דעביד כדרבי אושעיא ס'איז מעגליך there's loopholes וויאזוי מ'קען ארויסקריכן, קען זיין ער האט געטון אזוי ווי רבי אושעיא דאמר וואס רבי אושעיא זאגט מערים אדם א מענטש קען אויסנארן בערמה על תבואתו ס'זאל נישט צוקומען לידי חיוב ומכניסה און עס אריינברענגען אין שטוב אריין במוץ שלה ווען ס'נאך מיט די שאלאכץ מיט די פסולת פאר ס'איז געווען די גמר מלאכה כדי שתהא בהמתו אוכלת ופטורה מן המעשר די בהמה זאל קענען עסן און נישט זיין מחויב טאמער ס'ברענגט עס אריין ונפ די חיוב קומט ווען ס'איז אינגאנצן ready ס'איז געווען גמר מלאכה אויב ס'נאך ממוץ שלה מעג מען עס עסן און די בהמה מעג עסן ווייל ס'איז אכילת עראי any עסן פון די בהמה איז considered אכילת עראי די חיוב מעשר איז דווקא ביי אכילת אדם און דעמאלס ווענדט זיך עס טאמער ס'איז געווען בדרך עראי אדער בדרך קבע, אבער היות די בהמה עסט עס איז עס נישט considered בדרך קביעה, ממילא איז עס נישט מחיוב אין מעשר. ממילא דאס איז דער פאל פון א ספק און ספק. פארדעם מעג מען עסן די פירות וואס די חבר האט איבערגעלאזט אן מורא האבן אז ס'איז טבל. אבער ווען ס'דא וודאי איסור, there's no ספק וואס קען עס מוציא זיין, גייט מען זיין מחיוב צו מעשר'ן even though ס'דא די חזקה. די חזקה איז נאר ווען מ'ווייסט זיך ווען ס'איז א ספק. so based אויף דער תירוץ, די היתר פון עסן פירות וואס דער חבר האט איבערגעלאזט איז דווקא אויב ס'איז יתכן אז מ'ווייסט אז עס איז אריינגעברענגט מיט די פסולת, אבער אויב אונז זעמיר ער האט שוין געמאכט מריח, די final step, he finished it off, ער האט גע smoothed out די גאנצע בארג, איז זיכער געווארן טבל, גייט מען עס נישט מתיר זיין אלס די חזקה ווייל ס'איז basically א הונדרעט percent sure אז ער האט עס נישט גע'מעשר'ט. תוספות רי"ד איז מעורר, פארשטיי נישט, קען מען דען האבן א הוה אמינא, דער תלמיד חכם גייט זוכן א loophole ארויסצוגיין פון חיוב מעשר, מען רעדט דאך נישט פון קיין גאליציאנער, מען האט דאך געוואוינט אין ירושלים דעמאלס, וואס קען זיין? נאר וואס דען, מען האט געכאפט טראמפ אויף פארשידענע זאכן ווי ער האט avoided taxes, האט ער געזאגט, if it's a legal loophole, אין real estate איז דא loopholes, אויב ס'איז א legal loophole קענסטו נישט האבן קיין טענות, ס'איז נישט מיין פראבלעם, דו ווילסט change ן די law, change the law, but if there is א legal loophole why shouldn't I act on it, if I can save money, פארוואס זאל איך עס נישט טון? so מ'רעדט אבער נישט דא לגבי חזל, האט מען א חבר האט עס נישט געטון, ס'נישט מסתבר ער האט גע try ט זיך ארויסצודרייען, וואס דען? זאגט דער תוספות ריד אז ער האט עס אריינגעברענגט אין מוץ שלו ווייל ער האט נישט געוואלט נכשל ווערן, אויף אזא אופן עובר זיין גיי איך שוין נישט, ער האט געקענט מחמיר זיין שפעטער און עס מפריש זיין אפילו ער איז נישט געווען מחיוב. קיין עובר זיין, ער האט זיך protected, insurance, ער האט זיך protected, ער האט עס אריינגעלייגט אויף א אופן, in case of emergency גייט קיינער נישט עובר זיין קיין איסורים, טאמער כ'וועל קענען, וועל איך עס מעשר'ן אזוי ווי מען דארף, ער האט עס מסדר זיין אזוי ווי מען דארף. פרעגט די גמרא ואין ספק מוציא מידי וודאי, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אמר רבי יהודה מעשה בשפחתו של מציק אחד ברימון, ס'איז געווען א מעשה ביי עפעס א bully אין די שטאט רימון, שהטילה נפל לבור, מ"ב עמוד א', זי האט אריינגעלייגט, די שפחה האט אריינגעלייגט א נפל, זי האט מפיל געווען, זי האט עס אריינגעלייגט אין א גריב, ובא כהן איז געקומען דארטן א כהן, והציץ בו און האט אריינגעקוקט דארטן לידע אם זכר אם נקבה, טאמער ס'איז א זכר צו א נקבה, מ'זאל וויסן ווי לאנג מ'דארף זיך, ווי לאנג מ'דארף זיך מטהר זיין, זיבן טעג צו פערצן טעג, thirty, thirty three days, צו, נו, צו six, thirty three און sixty six, thirty three און sixty six. Thirty plus 33 אדער 66, plus די אנדערע טעג איז עס 40, די 7 אדער 14 איז 40 אדער 80. So רש"י לערנט דער כהן איז געווען א דיין, ער איז געקומען פסק'נען, טאמער ס'דא א שפחה צו, טאמער די שפחה דארף זיצן וויפיל טעג זי דארף זיצן. תוס' לערנט ניין, ס'איז געווען א נישט קיין קלוגער מענטש, א שוטה אזוי ווי אזוי ווי מען וועט באלד זען אין די סוגיא. אבער כ'מיין פשוט קען מען לערנען, ס'איז געווען דארטן איינער, ער איז געקומען ער דארף וויסן טאמער ס'איז א זכר צו א נקבה. כ'דענק כ'בין געגאנגען נאך געלט אין איינע פון די בתי מדרשים אמאל, אין אין איינע פון די אונגארישע בתי מדרשים אין וויליאמסבורג, און איינער געשטאנען דארט מיט די הענט און געהאלטן א ספר אזוי פון אונטן, און איך זע איינער בייגט זיך אראפ אזוי ממש אזוי מחוץ ל, יא אזוי אונטער די גארטל און שטופט ארויף די גלעזער, ער דארף וויסן וועלכע ספר ער האלט דארטן און אן יענער זאל וויסן, דאס איז מסתמא געווען דער כהן וואס איז געקומען טשעקן, ס'איז געווען א זכר צו א נקבה, עס איז אים זייער וויכטיג געווען, ער האט געדארפט וויסן. ובא מעשה לפני חכמים, און קומען פרעגן איז דער כהן געווארן טמא מיט דעם אדער נישט. Now, אפילו א גוף פון א כנעני איז אויך מטמא, ווייל זיי זענען דאך מצווה, די שפחה איז מצווה פארשידענע מצוות איז עס מטמא. וטהרוהו מ'האט געזאגט ס'איז טהור, פארוואס? מפני שחולדה וברדלס די קעצן די חיות דארט מצויין שם, און ממילא האבן זיי עס זיכער אוועקגענומען פאר די כהן איז אנגעקומען דער נפל איז שוין לאנג נישט דארט געווען. אבער לאמיר טראכטן. והכא דא ביי די פאל פון די ברייתא, דודאי הטילה נפל, זי האט זיכער אריינגעלייגט די נפל אין די גרוב. די ספק איז גררוהו אדער ספק לא גררוהו, we don't know. וקאתי ספק קומט דער ספק קען זיין מ'האט עס אוועקגעשלעפט און מוציא מידי ודאי וואס מ'ווייסט זיכער ס'איז אריינגעפאלן דארטן האבן די חכמים געזאגט אז ס'איז ריין זעסט אז ספק איז מוציא מידי ודאי. זאגט די גמרא לא תימא מ'זאגט נישט אז ס'איז הטילה נפל לבור ס'איז געווען א fully formed child אויף ס'איז א נפל וואס איז אריין אין די בור אלא אימא הטילו כמין נפל לבור ס'איז דאך געווען אפשר א sack מ'ווייסט נישט אויב ס'איז דארט געווען א formed body אדער נישט, אויב אזוי איז די גאנצע אריינלייגן געווען א ספק. פרעגט גמרא, ווי קענסטו זאגן מ'רעדט דא פון מ'האט נישט געוואוסט די basic information, והא לידה אם זכר אם נקבה קתני איז משמע ס'איז שוין געווען דארטן א קינד, די שאלה איז געווען זכר אדער נקבה. גמרא הכי קאמר, לידע אם רוח הפילה אם נפל הטילה, צוויי זאכן, קודם כל איז געווען א נפל אדער איז געווען סתם א sack, ואם תמצא לומר נפל הטילו, דעמאלס דארף איך שוין וויסן לידע אם זכר אם נקבה צו וויסן וויפיל טעג מ'גייט דארפן זיצן, היות די כהן האט גארנישט געטראפן, האבן די חכמים מטהר געווען אלס א ספק ספק ספיקא. Number one, קען זיין ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין נפל, אפילו אויב יא, קען זיין מ'האט עס אוועקגעשלעפט, אבער טאמער וואלט זיכער געווען א נפל אין די גריב וואלט מען עס נישט מטהר געווען אלס א ספק. ואיבעית אימא, כיוון שחולדה וברדלס מצויין שם, היות מ'ווייסט דאך דא די אלע חיות דארטן, וודאי גררוהו קענסטו זיין זיכער אז די האבן עס אוועקגעשטעלט פאר די די כהן איז געקומען, so די אוועקשטעלן פון די בור איז א וודאי וואס איז מוציא מידי וודאי, האסט אבער נישט קיין ראיה אז ספק מוציא מידי וודאי. ס'דא א similar גמרא אין מסכת פסחים לגבי חמץ און פסח, צו צו די נידון טאמער די נאכט די עכבר טאמער די מייז האט עס אוועקגעשלעפט אדער נישט, די גמרא איז מחלק איינע פון די תירוצים א חילוק צווישן בשר ללחם, פלייש קענסטו זיין basically א הונדרעט percent sure ס'איז זיכער נישט דארט געווען, חמץ איז א ברויט איז נישטא די חזקה, ס'איז נישט אזוי זיכער, דו לייגסט אריין אביסל פלייש אין א sewer דא guaranteed די rats וועלן דארט זיין גאנץ שנעל ס'וועט נישט בלייבן קיין זכר, ברויט קען זיין וועט בלייבן אביסל לענגער, קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. נועם מגדים האט עטליכע שיינע פירושים אויפן פסוק במדבר בערבה מול סוף. איינע פון די פירושים איז, די דרך בני אדם איז ווען איינער ווערט אביסל מתקרב צו א עקסטרע מידה חסידות, צו עקסטרע עבודת השם, ווערט אביסל פרום מער פון די וואס די חברים האבן אים געקענט ביז יעצט, אפילו מענטשן וואס קענען אים נישט, זעט איינער איז אביסל פארפרומט מאכט מען חוזק, מען טשעפעט אים, און מען לאכט פון אים. Eventually האלט אן במשך הזמן ער איז זיך מתגבר, ואל יבוש מפני המלעיגים. פארקערט, גייען די זעלבע מענטשן אים מכבד זיין, אה, ער איז א ערליכע איד, ער מיינט עס ערנסט, ער מיינט עס טאקע ערנסט, יעצט קען מען אים מכבד זיין. So אנהייב, וואס איז פשט? פארוואס פריער האט מען חוזק געמאכט און יעצט יעצט העלפן אים צו? די אנהייב ווען ער הייבט אן צו טון עבודת השם, האט ער נאך פארשידענע פניות, ער מיינט עס נאכנישט אינגאנצן ערנסט. היות ער מיינט עס נישט אינגאנצן לשם שמים, דאס איז גורם אנדערע זאלן זיך עקלען פון אים. פארוואס? ווייל מענטשן קענען זייער גוט שמעקן צו ער מיינט עס לשם שמים אינגאנצן אדער נישט. און מענטשן האבן נישט ליב ווען ס'איז נישט לשם שמים. מה שאין כן צום סוף, ווען ער איז שוין really אויף א העכערע מדריגה, שוין נישטא די פניות, ס'איז לגמרי לשם שמים, מיר האבן מענטשן א גוטע שמעק, און מ'גייט אים שוין מכבד זיין. זאגט ער דאס איז פשט אין פסוק. בתחילה, אנהייב איז במדבר, ממש ליידיג, וויסט, נישטא קיין שום הנאות, ס'איז גארנישט גוט און געשמאק אין די מדבר. אבל בערבה, ס'זאל ווערן איבערגעדרייט צו זיסקייט, מול סוף, דאס וועט זיין ביי די סוף פון די עבודה, סוף הכבוד לבוא. אבער די עיקר מ'זאל נישט אויפהייבן די הענט און אויפגעבן, נאר אדרבה, מול סוף, געדענק סוף הכבוד לבוא, און ווען דו וועסט צוקומען, וועט דיך מכבד זיין, אז גארנישט וועט דיך אויפהערן חוזק מאכן, די אייבערשטער זאל מ'זאל זוכה זיין צו דעם, מ'זאל אנקומען צו די ריכטיגע עבודה, Thank you for listening and have a wonderful evening.